Хуьлу хьехаш ю. Цу тӀе долу, цига чу долу лаам болуш даьхкина кхой. И хуьлу хьагуш берш эчиг, берташ олу цара, аьккхин мохк. Хьан чу вола, ва? Ва, хӀара тӀулг хьажа мел хаза бу. Мел боккха тӀулг бу алахь. Куьйгаца керта а йина, ларъеш, дола а деш, лелийна хьехаш ю хӀорш. Ва, и дӀакъевлина дечигаш мичахь яра? ХӀокхехь кхин цхьаъ ги тхойшинна. Дечигаш царна дӀакъевлина ю, и цу тӀе гӀур ду вай Дала мукъалахь. ГӀозан арахь ду вай. Чу ма вожалахь, дукха йисте ван. Дукха йисте ван. Дика йоккхахь ю. Де, иштта чу йоьчу. ХӀокхуза ламбелда юкъера кегийна хьабало беза. Ухуй, машалла. ЧӀогӀа хазахета суна и тӀулг, везан Дела. Ваха! Поппар цони дӀакъевлина хилла хӀара. Ва! Чам яц цигахь? ХӀун эр дара? Бакъалей? Ма дика ду и. Иштта хила? Иштта чул леса а валуш, кхочуш йолуш. Ва, хӀун ду цигахь? Мо? Онлайн махкойшка эр дара. Ма йистехь лаьтта хьо, ларлур везар хьо. ЧӀогӀа лела хьо цу хьехаш чухула. Леса а вуьйш, ма чӀогӀа лела хьо. Хезарс Ӏамийна хьуна иштта лела. Дика меттиг ала хӀара. Хаза хуьлу иштта кхачазо. Мичи? Цигаш. ТӀедоьлла вай цига а, Дала мукъалахь. Эцчу хьажий? Эцчу. Къоргери? Хи? ХӀокху чу хьовса вай тӀаккха. Цхьана заман чохь цхьа адам Ӏийна даьхна лелла кхуш. О. Иштта, кхераме басиш баьрбис кхуланни. ТӀебуьйда неӀ бу хӀокху хьехаш лакъахь. Да, муъла. Хо-хой. ХӀай. ХӀара хӀун ду да? Аллаху акбар. Ма хаза ду кхузахь да? Чайна хӀокху. Чай езла! Хаза меттигаш ю хӀорш. Иза меттигаш ю. Аллаху акбар. Ваха. Салам алейкум. О. Муш безар кхуза. Дияш. Хьажа мегар ду. Юде. Хьан ван кхуза? Ларлуш лаккхулчу ола леран сен валла. Муш оьшура ваьшшина. Цхьа жимма, цхьа 2 метр боху соьга хьан воло. Кхузахь барас, кхузахь оьшур бу. Ассаламу алейкум. Ай, ма хаза гуш ду шу. ХӀума дай? Соьга боцу хеза. Вахиг хьовсийша, тасавелла вуьйцу. Дела, ма чӀогӀа йоккха обрыв ю хаьа шуна метте. ХӀун эр дара, хӀун эр дара, самукъа долуш шу? Машалла, меттиг чӀогӀа хаза ду. Самукъа чӀогӀа долу. Хьан дила цара тӀедоьлла вай? Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Ассаламу алейкум. Ца хилла? Ва алейкум ассалам. ХӀара. А, суна хӀуги алахь, тӀем болу дохк бу хезар. А? Цхьа хӀума чекх ца долуьйту хьан? Са къуьйсуш бу кхуза нехан санна. Ма хаза сурт ду шу Ӏуьйш дерг. Ва ма вожа Хьамзат. ХӀан сан гергара стаг ваха а ву тасавелла вовш. Ва, ма чӀогӀа каде хьийза хьо, везан Дела. Варца хьажал. Дика ву, дика ву, сих ма лу. Хьо эццахь сих ма лулаш. Хьо хьалавала, тӀаккха хьалавозур бу вай, Шериф. Хьалавала, хьалавала. Шериф, хьалавалалой. Сих ма лулахь. ХӀа? ХӀа? ХӀа, ца кхин ца вет. Хезар? ХӀун ду? Нормально. Дала Ӏалашдойла шу. Хьуьллара муьтӀиг кхел буьйцу аш? Мурад хилла цу тӀехь, иштта ма ваха хилла цу тӀехь. Ма хаза хьехаш йолуш. Ма хаза меттехь кхаьчча вай. ХӀокху меттигехь вистхуьлуш. Хьайна хетарг олуш. Ницкъ вай хьалдойла долу и хьовса догӀун йолу и хьехаш яц. Оцунна, хезарий хӀара некъ бахьаш хьуьлла хезар хьан вохуш волуш. ХӀинца хӀокхуш некъ мичахьаш хьан бан беза, таллам беш хьан вохуш вара. Ва, ва, массо а шо дара иза? Ши шо хьаш. 20-й год. Сентябрь бара те? Да, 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 20-й докъа. Ну, и ундур шо хьан юкъас. Иштта хьан чу а дойла, хӀинца оцу метте хьара ша меллиг хьуна юккъа лаьтташ. Йо, оцу кхин царна хьуьйла, оцу межа тӀе вадагӀар тӀо. ХӀара, гӀозан олуш йолу хӀара метта, хӀара вай хӀинца лаьтташ долу, Омар вай массара ис оьцуш йолу меттиг ю хӀинца, ваша. Вай ваша ву, вай накъост ву иза. ХӀокху мехкан кӀант ву Хезар. Оцо даьхна долу и некъаш церан беркатал болу ду хӀинца вайшимма дийцар. Да. Цхьана меттехь хӀинца, наггахь доцург, мел догӀа дарах, мел гӀора ястеларх, текхаш а боцуш, бохуш боцуш лаьтташ бу-кх. Ша хьалха даиман хилла санна лаьтташ бу уьш. ЧӀогӀа даггара баьккхина бу-кх лаьтташ хӀинца. ХӀара некъ хилла а доцуш, хьуьллигара ван лахара хьадуьйладелча дуьйна, пешха буьйцуш болу некъ, нашха болу массо а ялхара хьалаболуш болу некъ. Ялхара боьдург мел инзаре чӀогӀа безамехь бу. Оцу хезарина лаьтташ ду вай хӀуманах хӀинца шена. ХӀара дуьйций хаа реза хир ма бац, шен амал йолуш бу вай, нашхо. Вуно чӀогӀа доглаш, даггара Ӏоьттина долу куьг хьенна а тахана ирс эца йиш йолуш муьлхха жимма ша. АллахӀа диканца бекхам бойла цунна. Дала диканца бекхам. Дала хӀара некъ ша, хӀорша вай махкана, халкъана беркате хуьлуьйтийла. Дала тӀаьхье беркате йойла цунна. Амин. Шен доьзалехьа массо а агӀор, имни беркат йиш дойла цунна, гӀулчунах ларвойла царна. Вайн юьхькӀам бу-кх, вайн дозалла ду-кх. Дала гӀертах со цунна тӀе ду-кх. Ва, хьо хилий аса хьуьлла муьтӀукъел тӀехь? Хьуьлла муьтӀукъел аса тӀехь хилий? Борз ма хьо. Ва, ахь кхин хӀума тӀе тухий? Компет юуш. Компет ма аса. Шу ийманаш дуй, шу ийманаш. Ма хаза меттиг шу кхуьуш, я АллахӀ Дела. ХӀорш талларх, кхуш леларх, кӀорда ца йоккхура меттигаш. Ма дуккха хьехаш. Мел дӀа ма хаза схьагуш ду, лаьмнаш ду. Иштта цхьа хаза схьагуш лаьмнаш долуш. ТӀаккха дан хӀокху дӀахадор ю-кх вай эфир. Дала лаьмнаш беркате дойла вайна.